Raajaqqissat innersuussutigineqarsimalerput. Tassa ilaniarneqarmata taanna assut nuannaarutigaarput. Aammali. Mianersortumik pisassiisoqarnissaa innersuussutigivarput. Sulili perusuttoqarpoq. Annerusumik pisassiisoqarnissaa pingaarutilerujussuuvoq. Illuatungeriit raajaqqissat amerlineqarnissaat nuannaarutigigaluaraat kisiannertaqartinneqarpoq. Kisiannili saniatigut aamma oqariartuutigalugu imaat sissuertumik qaffaaneq ingerlanneqassasoq tassalu imaat immissiimmi akuersissummik taakku aalajangersakkat iliuuseq pilersaarutit malillugit ingerlanneqarnissaa. Assigiiaartumillu pisassiisoqarnissaa sulisitsisunit kissaatigineqarpoq. Pingaarutilerujuuvoq imaat soorunalimi qaffariaat aamma atorluassallugu. Kisianni aamma pingaarutilerujuuvoq aalisarneq aamma assigiiaartumik aamma ingerlanneqarnissaa. Maannakkut pisassat nungujarneqartartuarakasiupput. Sinerissap qanittuani raajarniartut pisassinneqarluarnissaat KNAPK-miit neriuutigineqarpoq. Ilaasortat arlallit maannakkut killinganiikkami, tassa pisassaat annikippallaangajakkami. Innersuussutigissavarput uagut annerusumik taava sinerissami raajarniat isiginiarneqassasoq uani aalajangiuttoqarnissaa. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse tamassa. Qujanaq. Pinngortitaleriaffiup innersuussutigaa aappaagumut 90.000 tonsinut raajartassat qaffanneqarsinnaasut. Tamanna innersuussut maliniarpisiuk? Tassa siullermik taamatut innersuussoqarnera naalakkersuisuniit assut nuannaarutigivarput aamma inuiaqatigiit ingerlanneqarneranni aalisartut ilisimatuussutsikkullu ilisimasat assigiinngitsumik nipilersornerat pitillugu imaannaanneq ajorpoq politikkikkut suliaqarnermi. Matumani qaffanneqarnissaami eqqarsaatigaasiuk? Tassa matumani innersuussutip killormut saatittas appartikkiartorneqarunnaarlutik qaffatsinneqarnissaanut innersuussoqarnera inuiaqatigiinnut pitsaasumik kinguneqartussaavoq. Taamaammat massakkut ukioq manna aningaasat inatsisissami siunnersuummi aallaavigineqarpoq 130 millioner isertitsissutigineqassasut, tassa imaappoq 66.500 tons aallaavigalugit. Kisianni massakkut ilisimatuussutsikkut innersuussinerup kingunerisaanik 90.000 tonsinik qaffanneqarsinnaanera qummut killigalugu periarfissiisoqarnerat malitsigisaanik qaffaanissaq pissoq, kisiannili taassuma iluani qaffaanissatsinni kisitsit qanoq inissisimarpiassinersoq massakkut saqqummiunneqarnerat malitsigisaanik inuussutissarsiuteqartunut tassa aalisarneq pillugit siunnersuisoqatigiinnut apuunneqarput, taakkualu ataatsimoortumik qanoq oqariartuutaat aallaavigalugu uagut naalakkersuisut nalilersuimaarpugut taassuma kingorna. 90.000 tonsinut qaffanneqarnissaa massakkut tassa imaappoq oqaatigineqarsinnaanngilaq. Tassa kisianni ilisimaneqassooq qaffaanissamut periarfissaq atussuarput. Kisiannili aamma qaffaanissamut tunngatillugu inuussutissarsiuteqartut massakkut minnerunngitsumik sinerissap qanittuani raajarniarneq imaannaanngitsumik inissisimaffeqarsimavoq ukiut kingulliit, aamma imaannaanngilliartorsimavoq. Kisiannili Inatsisartut inatsisaatigut raajartassiissutsinik agguariaaseq alliornartumik malitassaavoq qaffaagaanni imaluunniit appaagaanni. Taamaattumik uani inatsit malillugu qaffaaneq pissaaq, kisianni aamma tamanut taanna qaffaaneq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse, allaanngippoq imatut oqarniartutit aap, sulissitsisut peqatigiiffiat qaffaanissamik mianersoqqussisoq taanna isumaqatigineruat. Tassa. Taamatut assersuutigigutsigu siorna aalisarneq pillugit siunnersuisoqatigiinni aalisartut tamarmik peqataaffigisaannik raajartassiissut apparneqarnissaat ataatsimoorfigalugu innersuussutigivaat. Kisianni naalakkersuisut 73.000 tonsimut inissiinikuuvugut. Kisianni massakkut paarlattuanik periarfissaq qummut aallarnerat mianersortumik atortussaassavarput, aamma oqaatigineqarpoq tukerartut ukua amerlinerat mianersortumik atoraanni siunissamut ungasissamut ataavartumik raajarniarnerup ingerlanissaanut toqqamavissaqalerpoq, taamaammat 90.000 tons iluini periarfissaq taanna atorumaarparput. Taava naggaserluinnaatigut tassa imaappoq KNAPK imatut 100.000 tonsinut qaffaanissamut piumasaqarnera taanna piviusorsiunngilaq. Tassa ilisimalikka aallaavigalugit innersuussutigineqartut iluani naatsorsuutigaara pisassiinerit qaffanneqarnera pissasoq.